وسرق وتزوير للانتخابات الرئاسية، وأنتم تعلمون ذلك، ولكن تركته حتى تساعده أسلحة وأدوية. فنقول لكم أن هذا شعب جزر القمر. في هذه الساحة ترون الأمهات والآباء والأولاد وهؤلاء البنات. تعرفون هذه البنات؟ الآن يغتصبون هذه البنات. فهذا هو السبب الذي قررت أن أجالسهم هنا، لكي تعرفون كيف يقال دولة إسلامية وبنت عندها 7 سنوات يغتصب ويقتل، وليس أي دولة، لا للحق والعدالة، لا للديمقراطية، لا للحقوق الإنسان، يرفع يده ويقول لا لما يجري في جزر القمر. إذن نقول أيضا لأن في فرانس 24 وكثير من الناس الدبلوماسيين يتحدثون اللغة الإنجليزية والعربية، فأقول لكم خاصة إيمانويل ماكرون، أنت تعلم أن عثمان غزالي ليس رئيس جزر القمر، وجاء هنا للانقلاب الدموي لأنه قتل إخواننا وسجن، ويعرف أن فرنسا تسمى نفسها أن هي دولة الديمقراطية، ديمقراطية وحقوق الإنسان. فنقول احترموا هؤلاء الأمهات والأبهات والشباب الذين قالوا لا منذ 16 أشهر. إنهم يريدون فقط دولة الحق، ودولة الحق هي دولة الشريعة والقانون والنظام والتقدم. فإن لم تحترموا جزر القمر، لازم أن تعلم أن معمر القذافي في ليبيا، وصدام حسين في العراق، وعلي عبد الله صالح في اليمن، وزين الدين العابدين في تونس، وغيرهم كانوا أقوى في الجيش. إن لم تحترموا علاقتنا للإنسانية والحرية والديمقراطية، ستعرفون وستكون متأخر، لأننا الآن نعرف من أصدقائنا ومن عدونا. أي دولة، السعودية، المغرب، الإمارات، وأي دولة تساعد جزر القمر الآن لم يساعد الشعب جزر القمر، ولكن يساعد المجرم السارق السفاح عثمان غزالي مع امرأته عبر. لكن جزر القمر لم يجدوا أي مساعدتكم. لازم تعرفوا أن جزر القمر لم يستفيدوا من المساعدات التي ترسلها في جزر القمر. تعرفون الآن الدياسبورا أو ما يسمى الجالية القمرية في فرنسا هم الذين يبعثون المساعدات ضد المرض الكورونا أو كوفيد 19. إذن نقول لكم، أوقفوا مساعدتكم، أوقفوا علاقتكم، أوقفوا سفريتكم إلى جزر القمر، لأن جزر القمر في المشكلة، والمشكلة سببه هو المجرم عثمان غزالي. فنشكركم لمرة ثانية، لأنني لا أريد أن أطيل في هذه الخطبة باللغة العربية، وندعو الله سبحانه وتعالى في هذه الساعة الإجابة، وفي هذه الأيام المباركة، أيام ذي الحج، نتمنى الله سبحانه وتعالى أن يعجل هلاك هذا المجرم السفاح. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم من أراد بجزر القمر خيرا فأجر الخير عنده، ومن أراد بجزر القمر شرا فاشغله في نفسه. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا وشكرا لكم. Ledjo waswili, edjo wa mwaisoma pvanu, Mnyezi Mngu hairenge, na ingudjo msisa pvo ntiti hale. Kwezi watukufu, ze sura nyi kamilifu zahanyu, idungana ne zitrendwa za kweli, idjamalifu zahanyu za handza ntsi ya kweli. Hauka emana mwaharaya, mwelewa ndrondrondro, uka ntsi yahanyu kaidja lazimu ibaliwa nayi. Ye ntsi yahanyu, udjeze ntsi zontsi pia, ilazimu ikane maendeleo, ikane sharafa ya ntsi. Haina mkomori, yakane twamaya he ntsi yahe, yaho wana wahe. Sharti teri bwanda hunu, rido tabishiwa, ni mdru ikao, ngutsofikiri, yatume, eyahahe, no wana, ne mdrumshe, ne ni wahahe, sha ye ntsi yayangamize, nalawe! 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 Ye midji yahatru, tsi ndo wanadamu basi. Eba mdjo amba Itsandraya. Eba mdjo amba Mbadjini. Eba mdjo amba Emadjuwani. Eba mdjo amba Mwali, eba mdjo amba Ndzuwani, eba mdjo amba Bambao, mdjo amba Bavundali. Ela tsukomelwa nezi ya pewu yatrendelwa ni mfudjari, muhini, mrahitso wa Azali Assoumani. Kapvatsi bavu la tsukoza he mdru oyi. Kapvatsi mdji utsona djaraha ya itia harumwa mdji unu. Kapvatsi mdji watsutwa damu ne mdru oyi. Rilemewa dingohi. Haukaya, enge haka dhwamana, ridjo dja pvanu ridje rimswifu. Sha ridje ramba edji ndohu, ende zaho ba karitsutsaha. Haizo, ye hutuba apvasa idjo kahudja. No wenesa ukaya emidji yahe Komori ngedjo uhima. Tsudjini kona ushangaziwa. Mbeni kona ushangaziwa. Ye Mbadjini kena ushangaya. Ye Ndzuwani kena ushangaya bo Azali hau Mwali. Ngo wano nabwe. Na nasiere mwabwe dju. Yo pasuha. Ngampare mwanama Ader. Yadja yenese ye résistance yahe midji yontsi pia. Yahima yayenesa uwatwaniya. Na sisi sontsi pia ngasi ndasi ne midji iyo. Kamtsi ya nyidje. Mtsire. Hauka enyi mahala djoka ngadjoka ndasi nanyi. Ngarambe mawatwaniya wontsi pia. Rangu Abdallah Akwano wasaya. Rangu omawatwaniya wontsi dju wontsi pia. Na nanyi mlo harumwa ze prison mwafungwa. Na nanyi mlo magobani. Na nanyi kauka mtsubuti urongowa. Mtsire. Hauka entsi inu kena uroha, eka ngasi wahara, nizo Azali yafikiri, oka ngufikiri, ka ngudjo ka uruta uhara, adjilwahu. Hadja hunu habwandaya hama mwidzi. Hadja hunu, haka udo bwandaya hata idjumwa kadjenda aswali. Yetsofufulia, owatsu shinda wana naye. Sha ina hadja wakonyi tsanyi pvanu zikaridjo uhima. Ina hadja hunu yadje yaone tsena. Ngudjo redjeyi hula shivani yako ukaya. Naam. Ne mwanama Yunusa Bakar djo mrema, enda ide Mzimba pale, bade sha remwa, adjilwahu. Haizo mwanama Adere, tafadhwali, udje wenese ka emidji yahatru, kwana uredjeyi dingoni, ese yo midji ya ufahari, yo midji ya hari, paka wa sisi sontsi, riwono wasaya wa sisi sontsi pia, fetuze woyi. Tafadhwali. Ader. Bade nike nushishe le foto la mbaba. Unike lisigara wa budo rongo wa dimema. Nike ne la ndela wo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwezi Mungu namnusuru, amhafadhwi, amdjaalieni mwahirege ya Mwezi Mungu, mwende mwake harumwa impepvo yahe. Yo nde dua ikao sihombewa no wasomi. Nafikiri ukaya ese usiku wa leo unu ika muhimu. Ridje ridirisi ntsi ndriye wadjau, izo ikao nde bwana oyi yadjinike isimu ya Gozibi, na mumrehori. Na mrudi mumrehori ho tsena Gozibi. Mara ya raru tsena bailo kungu. Mwanadamu Isilamu yadjinika isimu raye djanikiwa ha urenda mbi. Nde zembi yazirendao Gozibi oharumwa entsi ya Komori ikao kapvatsi mdji wa badi yatsohurenda nayi. Wa imma ngamdjo bakisha oharumwa omdji wa Ntsudjini. Ikao izo nde ze Ntsudjini zahe Komori kamili. Hapvo ikao, Ntsudjini ngamdjo mweshelezi zanu ukaya, ye tarehi 16 yaho mwezi wa juin 2018 pvafanyishiha mkontsi ho mdjini Ntsudjini, wakaulaani Gozibi. Apvo yoneso uka wo mdji wa kishujaa. Ye tarehi 26 wadjau, pvafanyishiha mwonano mhuu ho mdjini Ntsudjini, wakaulaani Gozibi. Pvanu ndo mbapvi hanu yakauka ushiya ye Komori, hususwani ndo mdjini Ntsudjini, ikao huka uka ngome, ionesao ukaya engome ika nde ya Azali, Mnyezi Mungu namrehemu Mufti al-Akbar, iyo nde ngome yaka Ntsudjini woka, wakati yaka na mwoka djasubutu yende iyo. Hadiwaza ukaya wakati yaka jeshi yaka hende yatrawe, hatrenda ndjandani Ntsudjini, hata yadjo ka hendo ambassade na mumrehori. Wo jeshi, wone yaka uruma le jeshi, oharumwa, wende oharumwa mdji wa Ntsudjini, wende wawaholele putu. Wadiwaza ukaya haini wakati pvaka uvira kudeta wakati ya Bob Denard, le jeshi ilo iho ndiho waka utaliya. Na leo kwana usubuti watrale Ntsudjini. Kwana usubuti watrale Ntsudjini, wakaini mbapvanu wadjo undjia, wa Ntsudjini ngwadjo uwatowa. Watowe wa. walipve dia inu ipatiwao. Apvo nge wa Komori, ngaridjuwa uka ezapvira Ntsudjini juzi, ezapvira Mbeni juzi, ezapvira Ndzuwani juzi, hata mahalani hohontsi pia, zinu ngulindwa yalipvwa zo gozibi, na mumrehori. Azali ngulindwa yalipvwa zo maudu, na mi ngamina yakini ukaya kun fayakunu, wakati Mnyezi Mungu yadjo udécider ukaya kapvana mndru udjo fudwa mkate hana Mnyezi Mungu, uka wo nde yarisomo fudwa mkate, nde yarisomo pva mkate, haramba uka mndru uleha, mndru ya uleha, ndapvo mndru ufuduwao, neka mndru ufuduwa, apvo ko bakisha na ntsebe, bahi wa Azali, e wakati adjo ka ufudulwa, kana ubakisha na hata na ntsebe. Ngarambiao emidji yahe Komori uka watsikantsi he tamaya. Wandru walono wandru wafungwa, watsikantsi he tamaya. Ba ze mbio rizendao zinu, Azali ngudjo sa pvontsi. Ngamfikiri uka bese ngapvo ema rais wadjo harumwa e Komori kartu, amini uka kapvatsi yatsutorenda nayi. Warende nayi, sha eza Azali zinu, zaimisa ndro misirini, zaimisa ndro malahoni ba hata wana titi, walo djumwa la lemandza, Mnyezi Mungu atowa Azali oharumwa ezi, mana ntsina hamba mtowa duniani, sha mtowa harumwa ezi inu, ndaye na wandru ikao ngwamshangiriyao, ne namna ikao ndo warumao, ritsundra Azali, woyi, nane Azali urumwa lelo ritsimundre maudu, ho handza he Rabbal Alamin. Apvo nge mwandzo nambe ukaya, emidji ikao kedja parisiwa ne corona Azali. Kra kedja parisiwa ne corona Azali, mtsambe apvo kamdja parisiwa. Mtsambe kamdja parisiwa. Nasi ngaripvoshelao marahaba, ye midji ya djuha yenda Ntsudjini. Wende wapvoshele marahaba he résistance yahao. Waonese ukaya wo wadjuhu wa msafumu. Baisho wakao holelwa putu, sha wa résister, wafanya imani, na ngarambao ukaya wandru wao, ngariwapvoshelao marahaba, wala Mbadjini harumwa ze ntsara, bese ngamdjoka hamba, mahala tsi ho ka udjenda mndru sha ntsina usubuti nizambe, ho ka mahala iho urendeha mndru mdzadze mdzima, haini wakati kutsobala mndru mme ndamba, pvanu inde mndru mme hangu, ne mndru mme weka za ubavuni iho. E mndru mme weka za ubavuni iho, no e mdzadze wani wakati ngutsobala mndru mme adjamba, wo inde mndru mme hangu wa saada. Kamdjenda Ntsudjini, na wandru pia wende Ntsudjini, maudu eza undra Ntsudjini, zidjodjo ahuhundra, hewe, bahi ndo hambiyo ka wa Komori uka eza undra Ntsudjini juzi, eza undra Mbeni juzi, ngazidjodjo ahundre midji yahanyu, hukaya Azali ngari aminiyo kaya, yetsi mndru wa ahadi, yetsi mndru wa miadi, yetsi mndru wa wolele, wololeya uka harendwa zema, bahi nge yadje yazilipve. Ntsina ka urenga wakati mwindji, eka tsi ndo tsoka ya tsi nikiwa zinu ni mweshelezi zeni, izo mdjuwao, zirendwa wana hanyu uka, ye sirikali inu, nde yarendeha sirikali uka inu wakati ya hadja, pvotso djambi, pvadja djundu, pvadja wana wa viole wao, pvadja wedzi, pvadja wandru wolwa yao, pvadja ze ndrongo izo zontsi pia hinu wakati ya ezi ya Azali inu ya hadja, ze ndrongo izo zontsi oparihana, ngapvo wandru warambao kadjo ramba ukaya corona idja, Komori, grâce ya Azali, Komori kautsi corona, sha ngiho ndziro raha ne corona, hoka ngapvo ziro uhitswa, raha ne corona iyo, na ndapvo yarambia ukaya pvaha kapvatsi prison, sha prison iliyo, mazamo, nde mazamo ya wana hanyu, nde mazamo ya wandru hanyu, nde mazamo ya wadzadze hanyu, nde mazamo ya heni mndru ikao wontsi pia, ikao ngwambo ukaya izo Azali yarendao lelo, kazitsi ndjema, na tsena kazi ndjema, thumma kazitsi ndjema. Nirenge e occasion inu, awe shabaha shinu. Nipvoshele marahaba le boneso lafanyishiha, harumwa mdji wa Genève. Wakomori wadji déplacer, wenda Genève, ritsione ukaya inu ndrongo dhaifu, rapvanu riliyo, riho rahenda ritsione ukaya ngizo dhaifu. Ba ngamdjo uka hata usiku, hata usiku, ngamweshelezi zwani ngenziye yapvo, usiku rarengwa raka ulivré-wa hama mapizza, harumwa ze commissariat za Farantsa, basi ze natija za undri hapvo, ziundri hoka watsu kaudjuwa ezo Azali yarenda o Komori, haini mahala wakauzamba, hoka warenge ze telefoni zahatru, warenge ze mots de passe zahatru. Bahi Mnyezi Mungu hadjaaliya ze message zalawa harumwa e dunia, zakaudja pvo wakausoma weona, uka Azali ngurendo naye, zalawa Shini, Azali ngurendo naye. Basi hata mwiso, wadja wamba ukaya, pvanu zeno homu mzamba, pvanu zinu ngarizundro mahala pia. Ngaritsungo una wandru walo Komori walo Shini ngwazambao, wandru walo ngwazambao. Bahi pvanu mfungwa bure, Pvanu rimrengeni bure, hasababu madjwayi mwaka wu. Yo aibu, hwamba ukaya rilelwe sirikali, ika handze sisi apvontsi hasababu madjwayi, bahi wende ndo washitaki. Yo handza nimweshelezi zenu ukaya, zinu rirendao, ngaridjo uka zinu message, na hayina mndru, nge dhwamana wahe message ye pvitse, na ndo nimwambieni ukaya, na tsodo henda sha umwiso ngaudjao tsi hale Azali no wandru wahahe. Ne système yahe mana tsi Azali bahi. Ne système ya Azali kartswandze redjei Komori ya ukaya pvwake dictature harumwa entsi yahatru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba ter. Rele wandru ndo académie pia yahe masiwa, yahe miliwa, ne ajali inu. Hayizo emidji pia yahe Komori. Na wahime rike pvadzima risiso pvontsi rilekeze ntsi yahatru. Ngaridjo udunga mna ambiance, ngaridjo udunge manifestation yinu. Mwana Malhadi, utingaro zongo izo, ritine mna ambiance pvanu.